sekali pertanyaan. Sungguh banyak datang pertanyaan tentang amalan-amalan pada malam Mi'raj, malam Jumaat. Malam ini ada yang mengatakan kita perlu buat salat-salat tertentu, doa-doa tertentu, zikir-zikir tertentu dengan bilangan tertentu. Malah ada pula yang mengatakan kita pada malam ini adalah pergantian buku lama dengan buku baru. Ada juga yang bertanya begitu. Coba dengar jawabannya. Kata Syekh Atiyah, mantan mufti negeri Mesir, Syekh Atiyah, bukan mufti Arab Saudi, mufti Mesir. Mufti biasanya tidak diangkat kecuali orang yang memang mahir. Dengar kata-kata beliau. Tidak ada satupun hadis yang sahih yang menyebut tentang fadilat atau kelebihan nisfu Sya'ban. Bila sampai nisfu Sya'ban, iaitu pertengahan Sya'ban, hendaklah kamu berpuasa siangnya, qiyamul lail malamnya. Kalaupun ada hadis sahih, pada malam nisfu Sya'ban Allah Subhanahu wa taala turun ke langit dunia. Lalu berkata, siapa yang punya hajat, mintalah, aku akan kabulkan hajatnya. Siapa yang mohon ampun, minta ampunlah, aku akan kabulkan permohonan keampunannya. Tapi kita kena ingat, ada sahih yang lain, Nabi bersabda, riwayat Imam Bukhari lagi, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam, setiap akhir malam. Setiap akhir malam. Ini memberi isyarat Allah turun ke langit dunia bukan hanya sepertiga akhir malam nisfu Sya'ban. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari, sepertiga akhir malam setiap hari, setiap malam, sambil berkata, siapa yang punya hajat, mohonlah kepadaku, niscaya aku kabulkan hajatnya. Siapa yang ingin memohonlah kepadaku, niscaya aku ampunkan. Dan itu berlaku setiap malam. Oleh sebab itu, kata Syekh Atiyah, lakukanlah amal ibadat sebagaimana yang awak biasa lakukan setiap malam. Kita bangun pada waktu sahur untuk tahajud, witir, baca Quran, berdoa, sama exactly macam malam-malam yang lain. Keistimewaan atau fadilat nisfu Sya'ban secara spesial tak ada. Tidak ada hadis yang sah. Yang cakap ini bukan sembarang mufti Mesir, Syekh Atiyah.
juga sikit-sikit Wahabi. Setiap orang bercakap dengan dalil digelar Wahabi. Ketua Wahabi itu Mufti Perlis. Padahal beliau bukan lulusan Arab Saudi. Dari Jordan. Yang kedua Dr. Rozaini Ramli. Beliau juga dari Jordan. Ini Mufti Mesir. Yang berada di Mesir. Sudah jadi tren hari ini. Bila orang cakap tentang Islam berdasarkan dalil Quran, Wahabi. Nah, faham-fahamlah. Semua dakwaan itu tidak berasas sama sekali. Ini lebih-lebih lagi bila bercakap di malam itulah pergantian buku kita dengan buku baru. Sebenarnya hadirin dan hadirat tidak ada dalil tentang itu. Tidak ada. Nah, kalau ada pun, coba dengar penjelasan ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Surat Al-Qadar. Pada malam Lailatul Qadar turunlah malaikat-malaikat dan Jibril untuk mengatur segala urusan manusia hingga terbit fajar. Apa makna Lailatul Qadar? Makna Al-Qadar. Pertama, kemuliaan. Lailatul Qadar maknanya malam kemuliaan. Karena ganjarannya yang berlipat ganda, melebihi daripada 1000 bulan, itu Al-Qadar. Makna Al-Qadar yang kedua sempit. Karena di malam itu terlalu ramai malaikat-malaikat yang turun ke permukaan bumi. Kalaulah malaikat itu dapat dipandang dengan mata kasar kita, tidak ada ruang yang kosong di atas muka bumi, semuanya menggambarkan betapa berkatnya malam itu. Yang ketiga, Al-Qadar dengan makna takdir, yaitu Allah Subhanahu wa taala menetapkan takdir manusia setahun akan datang di malam itu sesuai dengan makna Lailatul Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Turunlah di malam itu malaikat-malaikat dan malaikat Jibril untuk mengatur urusan segala urusan manusia min kulli amr. Dalam tafsirnya yang betul kulli amr, Allah Subhanahu wa taala suruh malaikat supaya tulis apa yang manusia minta di malam itu. Agar rumah tangganya harmoni, agar rumah tangga anak-anaknya harmoni, agar anak cucunya jadi anak-anak yang saleh dan salihah, agar mendapat husnul khatimah, agar mendapat diberi petunjuk jalan yang lurus. Minta. Segala permintaan itu akan ditulis oleh malaikat sesuai dengan apa yang kita minta. Itu sebabnya 10 Ramadan terakhir, Lailatul Qadar, dia berlaku pada 10 Ramadan yang terakhir. Bila kita minta di malam itu, ditulis oleh malaikat, itulah gambaran takdir kita setahun mendatang. Itu sebabnya penulisan takdir ini ada namanya takdir azali. Ada namanya takdir sanawi, takdir tahunan. Ada namanya takdir amali. Ada takdir yaumi, harian.
Sila baca buku Islam itu. Jadi penulisan takdir bukan saja takdir azali sebelum langit dan bumi dicipta. 50,000 tahun sebelum Allah mencipta langit dan bumi, Allah telah arahkan qalam supaya tulis. Itu namanya takdir azali. Takdir sanawi, iaitu Allah suruh malaikat tulis takdir manusia berkenaan setahun mendatang. Dia akan hidupkah, dia akan panjang umurkah, dia akan sihatkah, dia akan sakitkah, dia akan diserang oleh COVID-19 kah? Semua yang kita minta ditulis. Itulah gambaran, namanya buku baru. Bukan penetapan itu di malam nisfu Sya'ban. Ustaz kira untuk soalan itu cukuplah. Biar jadi pengajaran bagi umat Islam yang ingin beribadah sangat melakukan amal ibadat tertentu di malam ini, padahal ia tidak datang dari Nabi. Ini tidak bermakna Ustaz menghalang mengamalkan amal macam malam-malam biasa. Nah, kalau tidak biasa pun, mula malam ini biasakan. Dan malam esok buat lagi istiqamah. Ingat pandangan Mufti Mesir, Syekh Atiyah. Tidak satu hadis sahih pun yang menyebut tentang fadilat atau keistimewaan nisfu Sya'ban. Ustaz sudah sebut semalam, kalaupun ada kelebihan bahwa bulan ini ada bulan yang paling hampir dengan bulan Ramadan. Yes. Kalau ada pun kelebihan, Nabi banyak buat puasa sunat di bulan Sya'ban. Lebihi puasa sunat yang baginda buat di bulan-bulan yang lain. Itu saja. Okey. Yang kedua, kita berpindah kepada zikir nafas. Allahu Akbar. Ustaz dengar video lebih kurang 50 minit supaya jangan tersalah jawab. Pendakwah tersebut mengatakan zikir nafas ni Allahu hu. Ada hujahnya, dalilnya dari Quran. Ada hujahnya dari hadis Nabi yang sahih, malah hadis qudsi. Jawabannya, memang betul. Ada dalilnya dari Quran dan ada dalilnya dari hadis. Tapi cara memahami tafsiran ayat Quran itu beza dengan tafsir yang beliau bawa. Itu tafsir orang tarikat. Hadis Nabi, syarahannya juga syarahan orang tarikat Sufi. Ustaz pernah sebut ayat atau hadis Nabi, terjemahannya ada dua. Terjemah harfiah, yang kedua terjemah maknawiyah. Untuk Quran namanya tafsir, untuk hadis namanya syarah. Untuk mengambil kesimpulan hukum untuk diamalkan, tak boleh berdasarkan literal translation. Terjemah harfiah tak boleh. Tapi mesti melalui terjemah maknawiyah. Nah, terjemah maknawiyah pula ada dia punya ranking kekuatan tafsir. Pertama sekali bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Contoh tentang Siratal Mustaqim. Yang kedua, kualiti tertinggi tafsir Quran bila ayat Quran ditafsirkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti tafsir Al-Maghdubi alaihim waladdallin.
Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nabi tafsirkan dengan Yahudi dan Nasrani. Nah, yang ketiga, ranking tertinggi tafsir Quran. Bila Al-Quran ditafsirkan oleh aqwalus sahabat, pendapat-pendapat sahabat Nabi. Sahabat Nabi yang paling utama, yang garanti masuk syurga, yang disuruh oleh Nabi ikut jejak langkah mereka, Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Ali. Baru tafsir yang di bawah. Ini tafsir ahli tarikat tidak ikut urutan ini. Tafsir suka-suka hati. Dikatakan adanya zikir nafas ini berdasarkan ayat 9 di surat As-Sajdah. Anafagha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus samara wal afida qalilan ma tashkurun. Betul? Allah masukkan Adam fihi min ruhihi, daripada rohnya. Lalu ulama tarikat katakan daripada roh Allah. Padahal ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah menafsirkan. Begitu juga siaran Nabi dan para sahabat. Adalah roh ciptaan Allah. Tafsir At-Tabari, tafsir Al-Qurtubi, tafsir Al-Baghawi yang Ustaz sempat baca tadi pagi, mengartikan ayat itu. Setelah Adam dicipta oleh Allah daripada tanah, lalu Allah Ta'ala masukkan roh ke dalam jasad Adam sehingga dia hidup. Dan kemasukan roh itu adalah dengan menyuruh malaikat memasukkan roh sebagaimana Allah, supaya malaikat memasukkan roh kepada setiap janin apabila telah 4 bulan. Itu dia tafsir yang betul. Bukan roh Allah yang dimasukkan, sehingga akhirnya dapat kesimpulan zikir nafs, yaitu Allah, Allahu, Allahu, hu. Tak pernah datang dari Nabi, tak pernah datang dari Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Malah yang datang dari Nabi kita telah sebut dengan panjang lebar semalam. Afdalul zikri la ilaha illallah. Bukan Allahu, Allahu, Allahu. No. Laqinu mautakum la ilaha illallah. Ajar orang yang akan mati la ilaha illallah. Kamu baru dikatakan Muslim bila kamu sebut lengkap asyhadu alla ilaha illallah. Kita tak sebut asyhadu Allahu, Allahu, Allahu. No. Itu tidak dilakukan oleh Nabi dan para sahabat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ingin ajak kita kenang balik apa yang Nabi pernah sebut. Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Hanya satu saja yang layak masuk syurga. Yang lain itu semua masuk neraka. Satu saja. Ketika Nabi ditanya, siapa golongan satu? Alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabat. Dia sebut waliku, ikut orang sufi, ikut orang-orang tarik. Nabi tak sebut. Ikut aku, Nabi Muhammad. Wa ashabi, sahabat-sahabatku. Semua kita tahu. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali.
Apalagi mereka 4 orang teratas dari 10 yang garanti masuk syurga. Mengapa orang yang sudah garanti masuk syurga kita tak follow? Malah kita follow pula orang-orang yang tidak ada jaminan masuk syurga. Begitu juga terhadap hadis sahih digunakan oleh penceramah tersebut. Betul hadis sahih, tapi dalam memahaminya awak salah. Itu memahami cara tarikat dan sufi. Ulama ahli sunnah wal jamaah yang sebenar, coba dengar pula apa kata mantan mufti Arab Saudi, Syekh Abdul Aziz bin Baz. A'udzu billahi as-sami'il alimi minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Aku berlindung kepada Allah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Minasyaitonir rajim, dari syaitan yang direjam, daripada hembusannya, daripada godaannya, dan daripada hasutannya. Ketika menafsirkan atau mensyarahkan min nafthihi, dari hembusan, yaitu sirah, wa nafthihi wa nafsihi, daripada hembusannya. Hembusan di sana tafsirannya al-kibr, sifat takabur. Bukan hembusan begitu, bukan. Min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Jadi hembusan itu dengan takabur, nafrihi, nafsi, yaitu al-maqasid al-madmumah, yaitu tujuan-tujuan yang tercela. Riya, sombong, takabur, itu semuanya tujuan-tujuan yang boleh menjejaskan amal kita. Itu namanya syarah, betul. Bukan secara literal. Jadi atas dasar itu, pikir panjang-panjang. Mau ikut-ikutan, mentang-mentang orang itu cakap dari Quran. Tengok dulu tafsirannya. Tafsiran yang mana? Kita dah sebut tadi urutan kualiti tafsiran. Quran dengan Quran, Quran dengan hadis, Quran dengan pandangan para sahabat. Jangan tafsir Quran dengan akal semata. Sebagaimana yang dilakukan oleh tafsiran orang-orang sufi dan tarikat. Itu bukan tafsiran yang muktabar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi kesimpulannya bagi Ustaz, tidak ada yang namanya zikir nafas atau zikrul anfus. Kalau ada pun, zikir ada 3 macam. Zikrul lisan, subhanallah, walhamdulillah, lidah yang sebut. Yang kedua, zikrul qalbi, ingat dalam hati. Sebab zikron ada 2 makna, sebut dan ingat. Zikrul qalbi, hati senantiasa ingat akan titah perintah Allah. Itu namanya zikrul qalbi. Yang ketiga, zikrul amal. Zikrul amal pula suruhan-suruhan Allah. Salat, puasa, tutup aurat, haji, umrah, zakat, infak, ihsan pada mak bapak, jauhi zina, minum arak, berjudi, rashwah, durhaka pada mak bapak. Itu namanya zikrul amal. Jadi kalau 3 jenis zikir ini kita miliki,
mulut selalu menyebut, memuji Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Hati senantiasa ingat akan hukum hakam Allah, tak kira di mana kita sedang berada. Dan anggota pula melaksanakan yang Allah jauh apa yang Allah larang. Ini yang disepakati oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dipanggil dengan zikir. Bukan zikir nafas. Pak Ustaz, bagaimana sikap kita bila kita mendengar ceramah? Sedangkan kita pula tidak mampu untuk membezakan ceramah. Ceramah tersebut benar atau salah. Ustaz baca pertanyaannya yang lengkap. Assalamualaikum Uday. Mungkin Uday dapat memberi bimbingan tentang hal ini. Ini perkara. Jangan lihat kepada siapa yang memberi nasihat. Jangan lihat siapa yang memberi nasihat. Siapa yang memberi ceramah, siapa yang memberi bimbingan. Tapi dengarlah apa yang dibahas dan apa yang dicakapkan. Okey, faham? Bagi kami yang kurang berpengetahuan, agak sukar kami dengar mengikuti nasihat bimbingan dari mereka yang ada track record yang kurang menyenangkan. Seperti menyebarkan hadis palsu. Kami tak dapat bezakan, Ustaz. Bagaimana kami ini dapat berpemikiran terbuka, menyuci jiwa yang penuh sanksi terhadap kumpulan ini? Okey, faham. Hadirin dan hadirat, ingat selalu, khasnya yang bertanya, ayat 17-18 dari surat Az-Zumar. Apa kata Nabi? Apa yang Allah suruh Nabi katakan? Yes, itu lebih tepat. Fabashir ibadiyalladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Sampaikan hai Muhammad berita gembira. Fabashir ibad, itu penghujung ayat 17 surat Az-Zumar. Allah suruh Nabi Muhammad beri berita gembira kepada hamba-hambanya. Hamba-hamba yang macam mana layak mendapat berita gembira? Alladzina yastami'una al-qaul, yang suka mendengar perkataan. Sama ada ceramah, nasihat, tazkirah, dengar. Itu syaratnya, banyak mendengar. Syarat kedua, fayattabi'una ahsana. Lalu mereka ikut mana yang lebih baik dari apa yang mereka dengar. Maknanya, bukan semua yang kita dengar kita boleh ikut. Tapi pastikan syarat kedua, ikut mana yang terbaik. Dan sepakat ulama tafsir menyebut, ikut mana yang terbaik adalah ikut mana yang paling kuat dalilnya, hujahnya, buktinya. Bukti dalam hal ini tentu saja ayat Quran dan hadis Nabi. Bila dua syarat itu ada pada seseorang, ulaikal ladzina hadahumullah, orang itulah yang mendapat hidayah Allah, wa ulaika hum ulul albab, itulah orang yang punya fikiran yang waras. Oleh sebab itu, kalau kita ingin mendapat hidayah Allah, ingin dikategori sebagai orang yang berfikiran waras, berfikiran betul, pertama, hendaklah suka mendengar. Dari apa yang kita dengar, kita seleksi lagi mana yang paling kuat dalilnya untuk kita ikut. Bukan semua yang kita dengar kita ikut. Okey. Sebagaimana yang ditanya oleh penanya,
mungkin orang awam agak sedikit sulitan untuk mencari mana pandangan yang lebih kuat dalilnya. Jawaban Ustaz, tak ada masalah. Andai kita tidak dapat cari sendiri dalam kitab-kitab mana pandangan yang lebih kuat, kita kan banyak guru-guru sunnah. Doktor ini, doktor ini, doktor ini. Ada mufti ini, mufti itu. Kita ada ustaz ini, ustaz itu, ustaz ini, ustaz itu. Tidak semua ustaz yang melarang ditanya. Pak Ustaz, saya dengar Ustaz A tanpa menyebut nama Ustaz tersebut, itu lebih baik supaya tidak. Ustaz A cakap begini dalam perkara yang sama, Ustaz B pula jawab lain, Ustaz C jawab lain. Pak Ustaz yang lebih kuat dalilnya, nah Ustaz akan jawab. Itu sebabnya memahami akan hakikat inilah orang yang namanya Abdullah Yasin selalu mengalu-alukan pertanyaan. Dan Ustaz akan jawab semampu yang boleh. Kalau Ustaz tidak dapat jawab, Ustaz akan minta tangguh sampai Ustaz dapat jawab. Bagi Ustaz itu cara yang profesional, sistematik. Jangan dengan menolak, apalagi sampai memarahi orang yang bertanya. Sekali lagi, andai kata Anda sendiri tidak mampu, tanya Ustaz ini, oh, ingin mendapat kepastian, tanya lagi Ustaz lain. Apakah sama atau tidak? Pokoknya kita kena ikut mana yang terbaik. Yes. Itu jawab Ustaz. Saat kita memperlekeh orang-orang tertentu, tak perlu. Yang penting kita dedahkan mana yang terbaik. Sebagaimana firman Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qulil haqqu mir rabbikum wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa qulil haqqu mir rabbik. Katakan hai Muhammad, kebenaran yang aku bawa itu datangnya dari Tuhan. Siapa yang ingin beriman, siapa yang mau percaya, silakan percaya. Siapa yang ingin kafir, menolak, silakan menolak. Itu bukan urusan orang yang menyampaikan. Itu urusan dia dengan Allah. Apa pandangan Pak Ustaz? Jika seseorang memanggil seorang sahabat dengan panggilan my sweet angel, my sweet angel. Mungkin ini satu pujian. Cantiknya awak macam malaikat. Hadirin dan hadirat, bagaimana istri-istri para menteri diundang oleh Zulaikha ketika mereka menuduh Zulaikha telah berzina dengan Yusuf. Istri-istri menteri itu dipanggil, diajak makan. Lalu Yusuf yang bekerja dengan suami Zulaikha dengan berpakaian cantik, beliau pun keluar. Setiap wanita tadi, wanita orang-orang kenamaanlah, istri-istri para menteri, diberi buah dan diberi pisau. Sambil memotong, tiba-tiba Yusuf keluar. Mereka sampai terpotong mereka punya tangan dengan pisau karena terpesona.
Apa kata mereka? Ya Allah, ini malaikat, bukan manusia. Ini malaikat, malak. Malak itu pula ya. Malaikah itu adalah plural, jamak. Ini ini malaikat. Coba lihat. Kata ulama tafsir, penggunaan ini sesungguhnya ini adalah malak, tidak menunjukkan betapa cantiknya, handsome-nya, sempurnanya. Bukan maksud dia mengatakan itu malaikat betul, bukan. Nah, jawaban singkatnya, kalaulah kita ingin menyebut seseorang itu dia kawan kita, dia cantik pula, sampai kita panggil my sweet angel, bagi Ustaz, dia tergantung pada niat. Dia kata ingin menyanjungnya, memujinya, tak ada salah. Tak ada salah. Wallahu a'lam. Itu pandangan Ustaz. Ingat, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu di sisi Allah berdasarkan niat. Oh, satu lagi pertanyaan. Betulkah Pak Ustaz? Ada doa tolak bala yang kita patut baca pada setiap hari Selasa. Bacaannya, Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah. Doa pertama dibaca 3 kali, kemudian ya Allah 7 kali setiap hari Selasa. Dikatakan bahawa doa ini diajar oleh seorang tuan syekh. Dipetik dari kitab Tazkiyatul Mustafa karangan Habib Abu Bakar Al-Attas bin Abdullah bin Alwi bin Zain Al-Habsyi. Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah menetapkan zikir-zikir dan doa-doa tertentu pada hari-hari tertentu. Ada riwayat yang mengatakan ini kononnya pada hari Selasa lah hari yang paling banyak turun bala. Orang kena penyakit, orang kena ini pokoknya bala pada hari Selasa. Bukan dari Nabi. Hari Rabu yang menahsin, hari Rabu adalah hari nahas. Ulama hadis dikatakan itu hadis palsu. Ini termasuk ini. Hari Selasa, hendaklah mohon dijauhkan dari bala. Niscaya kita akan selamat hingga Selasa yang akan datang. Selasa akan datang, baca lagi. Semuanya ini tidak ada dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minta dilindungi dari bala, hendaklah dibaca setiap saat. Lebih-lebih lagi pada sepertiga akhir malam, doa akan dikabulkan oleh Allah. Dalam sujud, sebelum salam, setelah tahiyat akhir. Rupanya ada 6 pertanyaan. Pertanyaan yang terakhir, Pak Ustaz, saya selalu was-was. Adakah salat malam dalam Ramadan setelah buat tarawih 11 rakaat bersama witir? Hadirin dan hadirat, Nabi tidak pernah guna istilah witir. Maaf, Nabi tidak pernah gunakan istilah tarawih. Yang Nabi gunakan qiyam Ramadan. Oleh sebab itu, bila kita ingin buat salat sunat tarawih, kita niat sengaja aku buat qiyam Ramadan juga boleh. Sebab tarawih itu diambil dari kata rehat, yang dipanggil juga dengan makna salat relax. Tarawih dari kata rih. Rih itu angin. Ada juga yang membawa kepada makna kentut. Bukan itu. Tapi makan angin. Ambil angin.
Dari perkataan reh itulah muncul akhirnya rehat, istirahat. Oleh sebab itu salat tarawih diartikan dengan salat relax. Bukan gopoh-gapoh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan qiyamul lail sama ada dalam Ramadan atau di luar Ramadan 11 rakaat. Ada riwayat 13 rakaat. Yang menambah rakaat ini adalah Umar ibn Khattab menjadi 20 tarawih dengan 3 witir. Oleh sebab itu jangan jadi kebalahan dalam hidup. Setiap terbilangan rakaat tarawih. Yang mengatakan 20 dan 3 ini bid'ah. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Mekah dan Madinah 23 rakaat. Mereka paling anti dengan bid'ah. Karena mereka faham. Kepahaman macam mana Pak Ustaz? Bukankah Nabi ketika akan meninggal dunia berwasiat? Bila kamu punya umur panjang, akan lihat banyak terjadi perbalahan pada akhir zaman. Kalau ingin selamat, ikut sunnahku. Dan sunnah Khulafaur Rasyidin sesudahku. Bukankah Umar itu Khulafaur Rasyidin? Bermakna beliau termasuk orang yang boleh kita ikuti. Malah jangan 23. Kita buat tarawih witir 39 pun boleh. 30 dan 3. Maaf, 36 dan 3. Jadi 39. Mengapa boleh Pak Ustaz? Sebab itu Osman ibnu Affan yang buat. Osman ibnu Affan juga Khulafaur Rasyidin. Sampai begitu pemahaman. Cuma kalau boleh jangan kurang daripada 11 lah. 8 tarawih, 3 witir. Itu yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentang bacaan-bacaan mau panjang ke surahnya atau pendek, itu sesuai dengan kemampuan. Menjawab pertanyaan, Pak Ustaz, saya jadi ragu-ragu. Apakah di dalam bulan Ramadan ada qiyamul lail lagi ke? Qiyam Ramadan, tarawih witir, itulah dia qiyam Ramadan. Yang untuk malam-malam biasa di luar bulan Ramadan namanya qiyamul lail. Namun demikian, bila ingin tambah lagi, walaupun sudah selesai buat 11 rakaat atau 23, ingin tambah lagi nanti jam 2, jam 3, boleh. Bagaimana kita biasa ikut kalau umrah pada bulan Ramadan. Jam 2 akan ada lagi qiyam. Itu 2 diimamkan oleh Imam Masjidil Haram, Mekah dan Masjid Nabawi. Boleh? Bukan tak boleh. Walaupun kita dah selesai melakukan tarawih dan witir, cuma ada satu panduan. La witrana fi laila. Tidak boleh buat 2 kali witir dalam satu malam. Kalau kita dah buat witir tadi 8 dan 3 atau 20 dan 3, nanti buat hanya 2 tanpa witir lagi. Okey, ini yang dapat Ustaz jawab. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sila share. Ustaz bertanggungjawab dengan apa yang Ustaz jawab dalam soal jawab